El bruxismo es un trastorno involuntario que implica apretar o rechinar los dientes, ya sea de forma consciente o inconsciente. Este fenómeno puede ocurrir tanto durante el día como durante la noche. Sus principales síntomas incluyen desgaste dental, dolor mandibular, dolores de cabeza y trastornos del sueño. La prevención se enfoca en la gestión del estrés, protectores bucales y el mantenimiento de hábitos saludables.